Ассаламу Ӏалайкум, кхин цхьа а вай вежарий, вай хьакхаьчча тахана Хасавюртара главный штабехь ду вай, цу тӀехь къахьоьгуш вай вежарий бу. ХӀара фонд куьйгалхо Муса ву вай ваша, салам-маршалла ду Нохчийчуьра. ХӀара вай месса кхузара имам вай фондехь болх беш ву. ХӀорш ша болу вай вежарий, кхузахь болх беш бу шуна. Массо а шайн нохчий кхузахь хин бу янага, кхо нохчий юрт ю Хасавюртовский районера. Официально данным 5000 стаг ву. Массо а рицкъах бевлла, бежнаш, котамаш, уьстагӀий шадерш дала делла. Кхин къамелаш, лайкаш, майкаш туда-сюда дели, кхуза хьадуьйла, дуьххьара шайн вежаршна тӀера дӀадуьйло. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, юха а аса цхьа хьалхе хьагӀ а дира, хӀара хӀун меттиг ю хьуна аьлча, истори ца хуучарна вайна истори еза ма ца еза, вайна копейка йоккхуш йолу хӀума деза вайна обычно. Истори ца еза, хӀара хӀун меттиг ю аьлча, Дала дӀанисйина, цхьана кепара ду, хӀокху меттера 1994 годехь тӀом баьлча хенахь, хӀара Муса цу хенахь жима хилла ву, нохуна дагадогӀу, массарна дагадогӀу, хӀокху меттехь дуьххьара Нохчийчуьра хьан мел бохуш болу бежанаш тӀелоцийна йолу штаб йолу меттиг ю шуна. И цкъа а дицдан йиш яц. Вай дика дуьтуш ма дац и вай. И дика вайна хаа дезаш ду. ХӀокху меттехь же, хӀокху гена ца йолуш, хьан чу бохуш болу дуьххьара гӀазкхий сов ца бина, дехьа ца бовлуьйтуш, эс тӀейнал дехьа ца бовлуьйтуш, до конца лаьттинарш, хӀара вежарий бу шуна, хӀара Хасавюртара, хӀокху Аухера болу вай вежарий бу шуна. Тахана царна хало яьхьна, де-буьйса доцуш къахьоьгуш бу уьш. Кураллаш дагара дӀа а яьккхина. ГӀо де, кхечанхьа а гӀо де, вай ца де, ма де ца боху. Шайн вежарий бита ма бита, биц ма бе. И боху вай. ТӀаккха таханлерчу дийнахь 5000 боху доккха хӀума ду. Хи цигара дӀадалаза ду вай, Дала мукъ лахь, цига гӀур ду. Цигара хӀокхера вай вежаршна дог эца, хӀокху чохь болх беш болу вежаршка дистхила даьхкина ду. Вай дагара дерг дӀахаийта ду. ТӀаккха дукхахболчарна и алахьара бохучарна массаьрга вай дог лазар, вай хӀокхаьрца хилар дӀа а хаийтина, бохуш болу блогершка дӀахаийта вай. По официальным данным, которые есть в последних в социальных сетях, повторюсь ещё раз, рядом с Махачкалой, в Мамедкале, работают 10 тысяч волонтёров. Может быть, больше. Я спрашивал у Мусы, спрашивал остальных братьев, сколько волонтёров работает именно там, по расчистке, там вода вообще не спала. До 100 человек еле. Государство на своём уровне помогает. Руководство МЧС, помпы и всё остальное отправляет. Помочь приехали и не проехали мимо братья с Кабардино-Балкарии, братья с Сочи, братья с Моздока. С Моздока, кажется, даже два раза отправили, один раз покрышками, целыми КамАЗами. Не проехали мимо. Не забывайте о своих родных, близких, что у нас здесь живёт целые, целые 200 тысяч, Ӏаш нохчий ма ву кхузахь, Хасавюртовский район, Аухе. Шайчарна цкъа гӀо а дан, я кхидӀа миллиардаш дохкийша шу кхечанхьа. Шу ахча дӀай муха хьажа деза бохуш вац, шун насихьатан шун дӀахаийта вац шу. Иштта хӀума ду. Вай дӀадахалий хӀинца коротко, Муса. ХӀинца сан хьоьга цхьа дехар дара. Хьоьга хьан тӀе хилан цхьа юха хӀара камера. Вайга шуна хӀун аьлла, вай цӀахь болчаьрга хӀун аьлча гӀолехь хета шуна, иштта кегийрхошка, шун дагахь дерг хьаалийша тахана, уллехь волуш дӀаала атта ду. Шу дистхилийта лаьара суна хӀинца. Ала хӀун эр дара? Вай цхьаъ ду, иншааллахӀ. АллахӀа барт цхьаъ бойла вай. Фондах лаьцна. Фондах лаьцна, ай. ТӀаккха хӀара фонд оха дӀайиллина ю, оцу юьртахь болчу нахана цунна гӀо-накъосталла хилийта, иша заново обустроиться а дайта. Вай санна, баха а бехаш, иштта латтайта дац. Иштта цунна дӀайиллина ю фонд. ТӀаккха фонд чу ахча делча, и тхуна да боху дац иза. Юьртахь болчу нахана царна гӀо-накъосталла дийр дара аьлла, иштта дӀахӀоттийна фонд ю, прямо на кольце. Да, шайн далучо гӀо-накъосталла дийр ду-кх аса нахана. Ас исет тӀе реквизиташ дӀагойтур ю шуна. Ас выступать дерх, ас сайн да бохуш къамел деш дац шуна, ас за других деш ду шуна и къамел. Ас юьртахь болчу нахана гӀо-накъосталла деза бохуш деш ду ас, хӀунда аьлча гӀо-накъосталла дезаш волу стаг, цо за себя къамел ца до цо. Цунна дан ца ло, чӀогӀа оьзда нах бу цигахь беш. Шуна хӀун оьшу аьлча, цхьа хӀума ца оьшу бохуш, церан юьртара имам хӀинца и эткаш йохуш хала хилла шу цигара дац, дӀа ца йохуш. ТӀаккха ас царна тӀе къамел деш, со председатель имамов, нохчийн имамашийн председатель ву кхузахь, цунах, царна тӀе къамел деш, штаб дӀа а йиллина, лелаш ду кхузахь. Шайн далучо гӀо-накъосталла дийр ду-кх аша, иншааллахӀ. Дала сий дойла, Дала сий дойла. Собар дел. Шайшан цкъа гӀо а дан, кхидӀа миллиардаш дохкийша уьш кхечанхьа. Шу ахча дӀайса муха хьажа деза бохуш вац, шун насихьатан шун дӀахаийта вац шу со. Иштта хӀума ду. Вай дӀадахалий хӀинца коротко, Муса. ХӀинца сан хьоьга цхьа дехар дара. Хьоьга хьан тӀе хила цхьа юха хӀара камера. Вайга шуна хӀун аьлла, вай цӀахь болчаьрга. ХӀун аьлча гӀолехь хета шуна, иштта кегийрхошка, шун дагахь дерг хьаалийша тахана, уллехь волуш дӀаалар атта ду. Шу дистхилийта лаьара суна хӀинца. Ала хӀун эр дара, вай цхьаъ ду-кх, иншааллахӀ. АллахӀа барт цхьаъ бойла вай. Фондах лаьцна. Фондах лаьцна, ай. ХӀара фонд оха дӀайиллина ю, оцу юьртахь болчу нахана цунна гӀо-накъосталла хилийта, иша заново обустроиться а дайта. Вай санна, баха а бехаш, латтайта дац. Иштта цунна дӀайиллина ю фонд. ТӀаккха и фонд чу ахча делча, и тхуна да бохург дац иза. Юьртахь болчу нахана царна гӀо-накъосталла дийр дара аьлла, иштта дӀахӀоттийна фонд ю, прямо на кольце. Да, шайн далучо гӀо-накъосталла дийр ду-кх оцу нахана. Ас исс тӀе реквизиташ дӀагойтур ю шуна. Ас выступать ярх, ас сайна да бохуш къамел деш дац шуна, ас за других деш ду шуна и къамел. Оцу юьртахь болчу нахана гӀо-накъосталла деза бохуш деш ду ас, хӀунда аьлча гӀо-накъосталла дезаш волу стаг, цо за себя къамел ца до цо, цунна дан ца ло, чӀогӀа оьзда нах бу цигахь берш, шуна хӀун оьшу аьлча, цхьа хӀума ца оьшу бохуш, церан юьртара имам хӀинца и эткаш йохуш хила шу цигара дац, дӀа ца йохуш. ТӀаккха ас царна тӀе къамел деш, со председатель имамов, нохчийн имамашийн председатель ву кхузахь, цунах, царна тӀе къамел деш, штаб дӀа а йиллина, лелаш ду кхузахь. Шайн далучу гӀо-накъосталла дийр ду-кх аша, иншааллахӀ. Дала сий дойла, Дала сий дойла. Собар де.